Ku Kongeresi zikuoneka ndithu kuti kumeneko madzi achita katondo kumeneko. Anthu pena pake ndithu mitu ikukhala ngati sikugwira bwinobwino, maka pamene azindikira kuti nthawi ndithu yatha. Apa ndithu kwasala kanthawi kochepa chabe kuti nzika zikaweruze kuti ntchito imene anapasa a Kongeresi kuti agwire akwanirisa kapena ngati sanakwanirise, kodi chiweruzo chikhala chotani? Kwabweratu kafukufuku amene akuti abungwe limene la IIRDA, kapena kunena zona kuti pa Chingerezipo akuti International Institute for Research and Development in Africa, bungwe limene litu akuti ndithu linachita kafukufuku masiku angapo apitawo. Kafukufuku ameneyo akuti ndithu ndiokhuza ndi chisankho chimene tikuti chikubwera pa 16 September 2025. Ndi potenga ndithu akuti ndi masiku amene apanga kafukufuku ameneyo panali pa 11 August 2025 kudzafika ndithu pa 3 September 2025. Amene apanga ndi a Dr Kennedy Luwecha, kapaka dzina loti ulondola bwinobwino akuti Kennedy Luwecha, ndi enawo akuti ndi a Professor Dyson Kajajani, ndi amene ndithu akuti apanga kafukufuku amenewo. Ndiye potengera ndi zimene apeza makosana amenewa, akunena zona kuti pa chisankho chimenechi achipani cha Malawi Congress Party mosogozedwa ndi a Dr Lazarus Chakwera akuti ndithu azapambana, chifukwa chonoti iwo azapeza mavoti okwana 4.7 million, yomwe ikutanthauza zona kuti pa ma percentage ndi azapeza 56. Pambuyo pake pakubwera a Arthur Peter Mutharika achipani cha Democratic Progressive Party. Iwo ndithu akuti akuzapeza mavoti okwana 1.96 million, yomwe ikutanthauza pa ma percentage kuti ndi 27.2. Pachitatu pake pali ndithu achipani cha UTM. Iwo akuti akuzapeza mavoti okwana 480,000, imene ikuyimira 6.6. Kenako ati zipani zina zonse, ndikuti kuli achina UDF, achina PP ndi Odya Zake Alibe Mlandu ndi zonse kama independent ndanda onse, akuti ndithu azapeza 8. Ndimene ndithu achitira kafukufuku makosana amenewa. Ndi akuti a Dr Lazarus Chakwera ndithu ndi amene azapambane pa chisankho chimenecho, achita kusindika motero makosanawo. Anakambaponso ndithu magawo angapo, kuphatikizapo mwakankhani okhuzana ndi katangale komanso ziphuphu. Akuti ndithu akawerengera pa ma percentage, ndikuti ma percentage ake ndi ochepa kwambiri, akutitu ndi 7.3, ndikuti ndi kuchuluka kwa katangale amene ndithu ali mu dziko la Malawi. Komano funso lomwe limabwera ndona kuti kodi katangale mmene wafikira panopa, bwezi ndithu dziko litafika pamenepa ngati pamene tikunena pano amba ku anayamba ndithu kuwululana aku chipani chimene cha Malawi Congress Party? Tikhupe kuti ambiri tikutsatira bwino kuti a Colleen Zamba akutchulidwa ndithu kwambiri nkhani yokhudza ndi katangale ndi abendulo, komanso mavuto amene achulukira ndithu kumalawi kuno, nkhani ya fertilizer, kumamva zoti fertilizer akagula ku butchery kachani. Tikakamba nkhani ya mafuta a galimoto, ndikuti ndi amene ndithu alese akuchita kuzioneratu yekha kuti zinthu ndikuti sizikuyenda bwinobwino, zomwe ndi chisimikizo kunena kuti kumeneko ndithu katangale wafika pajapa chindeinde. Ngakhale mtsogoleri yemwe wa chipani chimene cha Malawi Congress Party nayenso ndithu anasindika kunena zona kuti ndithu kuli katangale amene akupangisa zona kuti dziko lisamayende bwino. Zimene zitu ndi chisimikizo kuti makosana amene wawa atha kukhala zonoti ndithu aphika data imeneyi kumaka ndithu polandira kenakake kuchoka ku chipani chimene cha Malawi Congress Party, kuti mwina mwake atha kuwachitirako chisoni, kamwina kamwina kufuna kuwapusisa anthu. Situzo zoti tingayankhule motani, komano nkhani yake ikumayenda ndithu motero. Zimene zitu zikubwera maka potsatira ndithu kuti masiku angapo apitawo kunabweranso kagulu kenakake ka azilangizi a mtsogoleri wa chipani chimene cha Malawi Congress Party, amene watu ndi achina Shire Kondowe komanso uja amati Adamson Kuserenga Ndawire. Nawonso ndithu anachita kafukufuku amene amaonesa zona kuti pa chisankho chimenechi akuti ndithu a Dr Lazarus Chakwera ndi MCP ndi amene ndithu azapambane pa chisankho chimenechi. Komanso paja ambuyomu a Richard Chimwendo Banda, pamene ndithu chipani chimene chimachita msonkhano wokopa anthu ku Lilongwe kwa Mpingo kumeneko, iwo ndithu anayankhula zonena kuti akudziwa kumene kumaphikidwa maka ndithu zotsatira za kafukufuku. Nthawi imeneyo kunali zonena kuti bungwe limene limadziwa kuti IPOR linapanga ndithu kafukufuku okhuzana ndi zachisankho amene amaonesa zonena kuti A chipani cha Democratic Progressive Party ndi amene ndithu anali ndi kuthekera kosogola motengera ndi kafukufuku amenewa, chifukwa iwo amabwera ndi 43%, kenakono kumabwera amene wa chipani cha Malawi Congress Party ndi 20 chakuti percent. Mbuyo monso ndithu kunachitika kafukufuku wa bungwe lija limadziwika kuti Afrobarometer. Kafukufuku amene anachitika ndithu mwali mu December chaka cha 2024 ndi ankaonesa ndithu kuti a chipani chimene cha Democratic Progressive Party, mosogozedwa ndi a Arthur Peter Mutharika, iwo ndithu anali ndi kuthekera kozachita bwino pa chisankho, makaposera ndithu kuti iwo amabwera ndi 43%. Pambuyo pake pamazabwera a chipani chimene cha Malawi Congress Party, iwo ankabwera ndithu ndi 26%. Kumadzabwera ndithu a UTM, amazapeza kandi 6 kandi 7%. A UDF amazapeza ndithu 2%. Zipani zinazo zimabwera ndithu pambuyo pake. Ndipo potengera ndi mmene anayankhulira amene wa Richard Chimwendo Banda, zikuoneka zonena kuti nawonso ndithu anafuna zoti asafoke, akapeze ndithu anthu oti athamangethamange, abwere ndithu ndi data imene ionese ndithu kuti a chipani chimene cha Malawi Congress Party ali ndi kuthekera kuzapambana pa chisankho chimenechi. Komano potengera ndi mmene zinthu zilili pa ground, ndi zokayikitsa kwambiri kuti amene achita kafukufuku amene akunena zinthu zoona, chifukwa anthu amenewa, makatu abungwe limene tikuti IIRDA, amenewa ndithu focus yawo kwambiri amakhala ndi kuthandiza alimi, kuonesesa ndithu kuti alimi ang'onoang'ono akuchita ndithu bwino kumbali ya za ulimi, ndithu akupeza zokolola zokwanira bwinobwino kuti zithandize pa miyoyo yawo. Ndi kuzokhuza ndi data ya zachisankho, sizo zoti kuti pamenepa ndithu zayenda bwanji. Mwina nkutheka ndithu anapangadi, komano ndi zokayikitsa kwambiri. Mmene tafotokozera kale kuti ndimene palili pa ground, zinthu ndithu zikusiyana kwambiri ndi zimene akuyankhula amenewa a bungwe limeneli, makatu potengera ndithu kuti taona zimene zamuchitikira ndithu mtsogoleri wa dziko la Malawi, amenewa ndi a Dr Lazarus Chakwera, pamene analowa chigawo chakumwera uku. Zikuonesa ndithu kuti kumeneko amakuwidwa, kuzumidwa. Kuchoka pamenepo anapita ndithu ku Eastern Region uku, kumenenso ndithu anagendedwa ndi miyala kumeneko. Kupita ndithu ku chigawo cha pakati cha ku Lilongwe, kuti tinaona ndithu kuti anthunso ndithu kunali kuyimba nyimbo kumeneko, nyimbo ndithu zosonyeza kusakondwa ndi a Dr Lazarus Chakwera, pamene kumadusa wachiwiri wa mtsogoleri wa chipani chimene cha Democratic Progressive Party, makatu a running mate amene ndi a Jane Ansah. Ndiye ndikovuta ndithu kuti zinthu zimenezi anthu asimikizire, chifukwa pa ground pali zina, zimene akukambanso makosana amenewa ndi zinthu zina. Nde komabe potengera kuti chiweruzo chili pa 16 September, zambiri ndithu zidakachitika, zioneka ndithu zimene nzika zizasankhe pa tsiku limene. Kutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imene, pamene tinazo kuti zikuoneka zonena kuti ku chipani cha Malawi Congress Party apenga ndithu, azungulira mitu, pamene akuti abweresa ndithu kafukufuku okhuza ndi zachisankho. Ngati maganizo amenewo alipo, mutha kutifotokozera comment section uko. Koma kupereka, tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Tisayiwalire kupanga like video imene, komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18, ndicholinga kuti nkhani zambiri zikamachitika ndikuti zitha kutifikira mosavuta.